Үтүө күнүнэн. Дипломатия көлөһөтө сыыйа эргийдэр эргийэн иһэр. Билэргит курдук, Аляскаҕа Путин уонна Трамп бу пятницаҕа көрсөөрү оҥостоллор. Дьэ, туох ханнык кэпсэтии буоларын дьэ эспиэрдэрбит, политологтарбыт, журналыыстарбыт таайа сатыыллар. Холобура, ити Украина армията Донбасстан ити барытыттан тахсан барыахтаах диэн курдук усках баар. Онтон ити Запорожье, Херсон кыраныыссата билиҥҥи ити сиринэн Днепр өрүһүнэн буолуохтаах эҥин диэн курдук кэпсииллэр. Зеленскэй биллэн турар тута ону утарда. Хатамньыта суох ити булаан, булаар гынна диэн тута европейцтарга үҥсэ сүүрбүтэ билиннэ. Financial Times бу туһунан суруйбут. Аны туран Европалар биһигинэ суох кэпсэтии буолаары гынна диэннэр уйаларыгар уу киирдэ. Тумус туттар дьонноро сайабылыанньа оҥорбуттар. Ол сайабылыанньаҕа эмиэ Украината суох эйэ кэпсэтиитэ ыытыллыа суохтаах диэбиттэр. Уот тохтооботун биитэр уот аҕырымнаабытын эрэ кэнниттэн биирдэ дьэ конструктивнай кэпсэтии саҕаланыахтаах диэн суруйбуттар. Бүгүн атах тэпсэн олороннор европейцтар бары кэпсэтиэхтээхтэр. Дьэ хайдах буоларын билэн иһиэхпит. Трамп 2, Путин 2 биир остуолга олорон быһаарсалларыттан Евросоюз кыйаханар даҕаны, хайыр да кыаҕа суох. Буолуохтаах кэпсэтии дириҥ ис хоһоонун билбит буоллахтарына бу дьоннор сөбүлээбэтэхтэринэ чахчы туорайдаһа сатыахтарын сөп, иҥин араас сиринэн аннынан. Америкалар буоллаҕына Европаларга мэһэйдэһэр буоллаххытына бэйэҕит быһаарсыҥ оччотугар диэбиттэр, биһи тахсан барабыт диэбиттэр. Һэриибит сэбин бэйэҕит оттон хаччыгытыгар атыылаһыҥ диэннэр эппиттэр. Бу туһунан вице-президент Джей Венс интервьютугар ону көрдүм. Бу киһи Трамп ханаатыттан ханаатын билэр оҕус буолуохтаах. Fox News диэн телеканалга бу киһи кэпсээбит. Венс Украинаҕа харчы кутартан биһиги һылайдыбыт диэн аһаҕастык эттэ. Аны саммикка ити Зеленскэй кыттарын бэйэтэ саарбахтаата. Бу Венс ханнык да һэрии ити буолбатах эбэтэр буола илик һирин өрүттэр хардарыта бэссэллэр диэн биһиги эппэппит диэтэ. Ол аата эйлэһии билиҥҥи уот буола турар һиригэр буолуохтаах диэн таайтаран эттэ. Ол аата баҕар дыныыр һирин барытын туран биэрбэттэрэ буолуо диэн таайтаран эппит буолуохтаах. Билигин ким тугу туран биэриэхтээҕин, ким ханна чугуйуохтааҕын, санкцияларын усталлар дуу, устубаттар дуу, Кырыымы билинэллэр дуу, суох дуу эйин барыта биллибэт салгыҥа ыйанан турар. Итини барытын икки өрүт дипломаттара билигин дьэһир аннынан быһаарса сылдьа буолуохтаахтар. Билиҥҥитэ Америка даҕаны, Россия даҕаны туох эрэ сөбүлэҥҥэ кэлбиттэр диир кыахпыт суох, били укулаатын эрэ уурбуттар быһыылаах. Эппитим курдук, утарсааччы Зеленскэйдээх Европалар ити били кинини кытта ылымматахтарына хайдах буоларбыт эмиэ биллибэт. Ордук Улуу Британиялар соруйан уот анньыахтарын сөп, ханна эмит, туга эмит куһаҕаны оҥоро сатыахтарын сөп. Уонна маны тоһоҕолоон этиэм этэ, саммит табыллара табыллыбата тэҥнэбил биллибэт өрүттэриттэн олус тутулуктаах. Ол да буоллар онтон аал баһа хоҥнуохча буолла диэн һэргиэҕиҥ, кэпсэтии табылыннын диэммит биһиги баара хаалыаҕыҥ. Аныскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.